끈땀 굳은 살 호빠 중냐 중냐 호빠 덕도 루냐 루냐 버디 은근 다들 내 빛이 가다른 다들 호빠 활가이 부는 호빠 능력 루마 도전 가다 뺏고 스티커 Hi guys, welcome to Destre Channel. Dia kali ini aku pengen kasih tahu ke kalian tentang surprise toys. Jangan dulu nanti yang itu. Tapi kak ini juga ada surprise-nya ya. Sakit. Ini coklatnya yang di bagian kecilnya. Tapi kita boleh surprise apa ya? Susah ya. Wow, ini ternyata sama kayak Zain yang di egg-nya, dia ada giniannya. Ada sendoknya. Dan ada sendoknya juga. Sendoknya kan kalau di Kinder Joy putih dan kalau ini lain lagi, guys. Cobain coklatnya dulu. Aduh. Oke, ayo kita buka mainnya. Nih sama ya kayak Zain yang egg-nya. Oke, kita buka. Wow, kita dapet ini Dolphin Spider-Man. Chocolate, I want it in my tummy. Chocolate, chocolate, sweet, brown and yummy. Chocolate, chocolate, I want it in my tummy. Sugar, cocoa. Coba beda coklatnya sama Kinder Joy ini, kayak lebih gimana gitu, ada crunchy-crunchy-nya juga. Oke, lanjut aja ke Zaini surprise egg. So, ini dia. Chocolate, chocolate, sweet, brown and yummy. Chocolate, chocolate, I want it in my tummy. Chocolate, chocolate. So, kita makan coklatnya ya. Aku sih lebih suka yang ini. Aku boleh minta satu nggak ya ini? Kita makan. Enak. Aku ditambah rasa coklatnya sama Dolphin. Enak. Enak. What's the new surprise? Shapes in every size. Hearts that come together to a new toy and a new adventure. Kalian mau tahu di video-video berikutnya bakalan ada video tentang Jelly Belly dan Summer Challenge. Jangan lupa nonton ya. Oh ya, jangan lupa like, comment, share, and subscribe.